Begulai baru kitai bala peninga ba dalam channel admin tu Rich Channel TV. Asal ditu admin ka bekunsi enggau kita siti cherita kedanjung au aya kitai Entuni Ju. Nyadi tu dua kali aya kitai Entuni Ju tu udah bekunsi ke cherita ngagai admin. Nyadi. Kenu ko jerita aya kitai entuni ju tu. Utai tu nyadi ba iya au urung 1980 lebih suba. Maya nya udah ke aya kitai entuni ju nya suba ke gawa ba siti kompeni kayu balak ke deba jerita ke tusi ke dulu ge ari nya wai au. Maya iya ke nimbak enggau ipar iya ke deregau antu kurir lebuh iya ke nganti nguan babi ba siti kampung ke semak alai endur menua sida iya din deh wai au. Nyadi tu siti da agi jerita ke dikunsi ke aya kitai Anthony Ju nyadi ba seduai melaki bini enggau anak iya. Au jerita tu maya nya. Kenu ku aya kitai entu niju. Seduai iya bini iya tu tadi au ka pulai ke menua laban maya nya sida entua iya din au pindah ke rumah baru au laban menua sida entua nya suba pindah ke orang ke depan agi ba asap dia rumah panjai tunga kin suba duai au nyadi. Kenu ku bini aya kitai entu niju madah ke aya kitai entu niju nya tadi ngemai tudah aya kitai nya tadi pulai ke menua lama amat udah enda pulai ke iya nganu tudah laki iya nganu aya kitai nya tu ai ninga pia laban ke udah gawai hari nya udah pulai ke menua dik kin kenu ku bini iya ngam agi tua pulai kin Krismas tu laban maya nya wai au nyuka Krismas wai maya iya kitai entuni enggau bini ke pulai kasap kin tu wai au ninga pia ka gaya kitai nya tadi mai debai bini pulai kin au ada pandak kitai cerita wai au 22 hari bulan maya nya pagi nya tadi nurun tudah aya kitai entuni ju nya tadi enggau bini iya au ngalu dulu seduai ke pasar Bintulu dia au bebeli ke utai au kerebai pulai kin. Udah tembu bebeli ke utai semua nyau tudah aya kitai tu tadi au ngadu ke kerita iya wai au belah pasar nya dia beusup au ngechik ngechik kerita iya semua au enggai ke nyau bisi penusah ga. Pema kerita nyu jai tengah jalai kenu ku runding aya kitai entu ni ju maya nya. Au nyu tembu kerita nya tadi wai au nyu ka lemai wai au kerita ke tembu nya. Oh meda pia nyu urung pukul lima lalu. Udah nya tadi mupuk seduai nya tadi wai au sida menyanak au mupuk meh ari Bintulu nya tadi ke Asap kin. Nyadi dipandak kitai jerita wai au. Selemai-lemai nya tudah aya kitai enggau bini iya sereta anak iya wai au. Niti jalai tama ke Bakun kin. Au pama jalai tunga kin wai au. Jauh diri iya ke bebukit jalai nya kin. Nyadi. Hari ke lemai tadi wai au nyu beganti enggau malam nyu pukul lapan lalu enda mukai mukai wai au dia aya kitai entuni ju tu tadi au nyepi diri nyuka kemi tu da tuai uhh nyin ba ba luan nya lagi ngetu kenu ko runding aya kitai entuni ju nya. Meda awak ke besai dia lalu ngetu dia. Tudah aya kitai entuni ju nya tadi. Au nurun nya tadi au kemi nyau tudah aya kitai nya tadi kemi bini iya ke nya ga kemi. Ya mudah ka pulai tama ke kerita kia baru ai au. Didup kaya kitai Anthony Joe nya tadi kerita iya tengah idup weh. Bah nama ulih kerita tu tengah idup bendar tudah iya kitai Anthony Joe nya tadi. Au nyetat kerita nya enggai idup setat iya lama agi enggai ga idup. Meda pia enda liat nurun aya kitai tu tadi au silak ke bunit luan kerita inya tadi tu ai au. Tengau tengau iya weh ngena lampu telipon inya laban suba bedau bisi telipon ke main chulik diatu au nentu terang lapu lampu tudah telipon aya kitai nya tadi tu ai au laban ke. Agi ngena telefon Nokia lampu pichit kitai nya suba tu ai au. Pu nadai utai ke peda pichit tu kenu ko aya kitai entuni ju memut kediri nenggau utai ba injin kerita inya din. Hah. Indai bui. Uji dik kin, ku iya. Minjau pichit orang rumah panjai nyin. Kenu ku aya kitai Entuni Ju madah ke bini iya. Laban enda jauh ari kerita aya kitai Entuni Ju nya tadi, bisi rumah panjai orang. Au pansa duai enda jauh ari duai ke jai nya peda aya kitai Entuni Ju nya duai au laban bini iya ke nemu jaku Kenyah. Kenu ku aya kitai Entuni Ju nya tadi. Mula bini tudah aya kitai nya tadi ngasuh iya nanya pichit nya gin. Tang aya kitai nya tadi lembau au. Nemu mih iya tu tadi jaku Kenyah tang agi malu kini tudah tuai au. Ninga pia manah tua kin. Kenu ku bini iya au. Meda pia ka ga aya kitai Entuni Ju tadi au lalu betunda udi. Sida tiga menyanak nya kin ngelawa rumah panjai orang nya din wai au laban ke ka minjau pichit. Datai ba kaki tangga rumah panjai orang nya tadi tu wai au dia seduai betemu enggau siku indah tuai orang wai au. Urung 60 lah umur indah tuai nya maya nya kenu kaya kitai Entuni Ju au. Engka nya pulai mandi kini indah tuai orang nya. Mandi dai. Ndai kenu ku indai tuai nya weh nanya sida iya. Nama main kita laun begitu anak? Ku indai tuai nya nanya aya kitai Anthony nya enggau bini iya. Ninga pia nyaut tudah bini iya. Ka minjau pichit kita ditu indai. Ku bini. Aya kitai Anthony ju au ka ngadu ka kerita tua iya jai nyin da baruh nyin enda jauh ari rumah kita panjai kita tu kenu ku bini iya. Au ninga pia uhh nibuh dadu nya jang endun kenu kinih tuai nya. Au pegila duai ngadu ke nya. Niki dulu meh au memalam ditu dulu lalu hari ni pejalai kita menyanak tu tadi au. Kami tu tadi sebuat ari Entulu Imbo ka pulai ke rumah entua ku kia rumah Lanan kenu ku aya kitai Entuni Ju. Au ninga pia puh agi jauh enda nya jang. Manah kita menyanak memalam ditu au pegila ngadu kerita nya nganti hari ke tampai. Beperening tudah aya kitai Entuni Ju enggau bini iya. Au, dia bini tadi lalu nanya, Bekeni tu apai bui? Memalam kitai menyanak ditu. Enda nemu ah. Ku aya kitai Entuni Ju nyaut bini iya. Enti memalam, memalam ga. Nadai nya mayuh leman. Ku tudah aya kitai wai. Au. Agi tudah tuai nyu lelak. Jauh pejalai. Au agi kerita nyu jai ka ngadu nadai tap peda kenu ka aya kitai entu ni. Au ninga pia dia bini iya tadi ngasuh aya kitai entu ni ju tu tadi ngambi barang tudah bui duai nya anak duai duai au tusu enggau utai bantal tudah anak nya nyau tudah aya kitai tadi. Au ngambi utai nya dulu lalu bai ke rumah enda tuai nya dia. Kenu ko aya kitai Entunyi Entuni Ju tu ai au enda entu panjai rumah nya tadi rumah panjai alai seduai bini niki nya tadi tu ai au bisi 20 pintu kenu ko aya kitai Entuni Ju tu madah ke admin au orang nya dia sigi mayuh tang enda entu kiruh ke kitai au laban lain ga bansa kitai siku-siku. Au engka nya takut kini meda temuai bisi datai ku enu ku aya kitai entu ni ju. Au udah ke ngambi barang nya tadi udah datai di bilik indu tuai nya baru au dia indu tuai nya tadi ka ngenah ke kopi au ka ngasuh seduai makai sida tiga menyanak tang aya kitai entu ni ju tu tadi ngai entu ngiruh ke indu tuai nya laban ke nya tuai peda tudah aya kitai entu ni ju au. Agi pan udah makai sida sebuat nya tadi deh sida menyanak enda ibuh kiruh ibu ko aya kitai madah ke enda tuai nya. Au berandau meh sida nya tadi wai bala peninga semua au nyu jauh malam au dia enda tuai nya tadi ngasuh sida menyanak tinduk au dambi ke tikai enggau bantal kena. Aya kitai Entuni ju tu enggau bini enggau anak iya tinduk au. Enda berasai jauh udah jauh malam wai bala peninga semua au dipandak kitai cherita. Hari ke malam nya tadi au nyau beganti enggau siang. Urung pukul 6 lalu au dinga te engkukuk manuk kenu ko aya kitai Entuni ju. Dani tudah tuai au. Ensugau tudah aya kitai nya angkat ninga kukuk manuk nya tadi. Dia mata aya kitai Entuni du ju enchelak dia deh iya meda au. Alai sida tiga menyanak nya tinduk wai bala peninga semua nemu kita au. Tak tinduk ba pendam besai orang nya au tang aya kitai Entuni ju tu tadi. Dani enda lalu takut iya wai au. Gerak iya bini iya tadi wai au. Inu buih dani dulu deh ku iya. Kenu ku aya kitai Entuni ngerak tudah bini iya tadi. Dani tudah bini iya tadi au dia bini mega tu nama tua tu inu tinduk dipendam kitai tu. Kenu ku bini iya nganu aya kitai entuni tu enda nemu indai buih. Malam tadi da rumah tu peda aku enda pia ku deh. Ku aya kitai entuni ju au madah ke bini iya. Badu agi munyi tudah bini iya au enda dai ga entu takut endar au. Kenu nadai betui ngeregau malam nya kenu ku aya Entuni tu. Au te manah endar randau enggau indu tuai orang nya. Dep peda tepening ke nisan indu tuai nya. Aya kitai Entuni ju tu neh nemu nya indu tuai ke alai sida seduai memalam nya tadi au udah parai wai au. Nyadi duai ke tinduk nya tadi ba nisan ba pendam indu tuai orang nya. Au nyadi alai duai ke gali nya tadi wai au. Utai ke baya orang ngan dia meh nya wai. Au panggal duai nya tadi ngena utai utai baka semin nya utai kena orang ngatung semin nya wai au. Nyadi udah ke meda utai ku nya wai au peruman tudah aya kitai entuni enggau bini tadi besimpan ke utai au bebai pulai ngagai kerita kin baru. Au deh. Bui nya tadi agi memekang tinduk lalu sanduh bini iya. Au aya kitai entuni ngemai barik garang barang nuju kerita kin au datai kerita wai au tak start aya kitai entuni kerita nya tadi ka ga nya idup. Nya. Au nadai jai baka demalam kenu aya kitai entuni ju. Au bala peninga semua au. Nya ja jerita ke dikunsi kaya kitai Entuni ju ngagai admin. Au terima kasih wai aya au laban udah bekunsi jerita nuan enggau aku. Au nyadi jerita tu lama udah danjung aya kitai Entuni ju ngagai aku tang lama enda ditusi laban ke nyu sibuk gawa mayuh pengawa admin. Au nyu nya enda lama enda mansut ke jerita. Au anang enda like enggau subscribe channel admin. Tanda sukung kita ngagai admin au. Nyadi enti kita bisi jerita ka dikunsi enggau admin au bisi nombor telefon admin legi ba baruh ba ba baruh nya legi au beri admin.